Paljude inimeste jaoks on arsti juures käimine ikkagi veidikene hirmutav ja ebamugav. Seetõttu on ka oluline, et arst oskaks hästi suhelda. Mulle näiteks meeldib, kui arst on sõbralik ja seletab asjad ilusti lahti. Aga millised on siis meie inimeste patsiendi kogemused? Ma ootan arstilt vaba suhtumist, et mina sain täna väga hea kogemuse, mul oli 2 arsti, käisin allergoloogi juures nimelt ja nende suhtumine oli hästi vaba, hästi avameelne. Nad seletasid hästi lihtsasti mulle lahti, et mida nüüd tehakse, mis meid ees ootab ja sain kõik oma vastused. They schedule for me what is my preferred time. This is very flexible. Only problem is sometimes it takes long time to cure any small problem. I feel like it's in my country maybe it's quickly fixed, but here it's a longer period of time. I don't know. But other than this, the friendliness or reach out to the doctor, all are fine for me. Only, these small things could be faster to cure. This is the problem. Et arstidel ei ole aega klientidega või üldse haigetega nii palju suhelda, kui haige sooviks. Ja sellepärast ma toetaks, et võib-olla tasuline arstiabi parandaks seda elu. Avatud suhtumist ja muidugi osavõtlikkust, et käsitletakse mind kui inimest, mitte kui objekti. Ma olen väga rahul Eesti arstidega. Muidugi on ka kitsaskohti, aga enamasti olen rahul. Kui te lähete kuhugi uue arsti juurde või mõnda uut protseduuri tegema, kas te enne guugeldate ka kuidagi seda arsti või lähete lihtsalt usu peale? Kindlasti guugeldan. Ma vaatan alati neid reviewsid ja siis selle põhjal otsustan, kelle juurde minna. Ajal, mil kogu maailm liigub kasutajakogemuse arendamise ning personaalse lähenemise suunas, on ka tervishoius just inimlik pool fookusesse võetud. Oli aeg, mil Eesti tervishoius laiutas nõukogudeaegne liinitöö mentaliteet, kus inimlikkus jäi tihti tahaplaanile. Õnneks on meil palju edasi liigutud, kuid ITK kvaliteedijuhi sõnul arenemisruumi veel on. Tervishoiutöötajaid me ka koolitame selles osas üha rohkem ja rohkem, et kuidas suhelda, kuidas lisaks siis verevõtmisele tegelikult pakkuda patsiendile seda kõige paremat ja kõrgetasemelisemat teenust. Nii et mul on hea meel, et tegelikult see patsiendi kogemus tõesti üha rohkem tähelepanu saab, aga ma arvan, et me täna oleme selle teekonna alguses alles Eestis. Kogemuse parendamiseks koguvad haiglad sel nädalal vahetuid patsiendi kogemusi, kohe pärast visiiti, nii silmast silma kui ka digitaalselt. Oma mõtteid jagavad patsiendid ka fookusgruppides ja üks-ühele kohtumistel. Et kui me vaatame ka meie tagasisidet, mis on siis seotud kas tänukirjadega, kaebustega, muude ettepanekutega, siis peaaegu iga 3. kaebus, mis meile esitatakse, on ühel või teisel viisil seotud suhtlemisega. Nii et tegelikult 2 inimese või rohkemate inimeste vaheline suhtlemine, kommunikatsioon, see on tegelikult see, mis lisaks kogu selle tervishoiu professionaalsuse puhul mõjutab see patsiendi enesetunnet ja lõpuks ka võib-olla ravitulemust. Patsiendi kogemus ei ole ainult ravi, vaid kõik, mis selle ümber. Inimlikkus, mõistmine ja koostöö. Seda hinnatakse aina enam ning paljud vaatavad enne arstile aja broneerimist ka internetist järele, kas arsti kohta on ka teised arvustusi jätnud. Näiteks veebilehel Tervisetrend saab hinnata arsti professionaalsust ning ka suhtlemisoskust ning ajas liigub ka meditsiin aina enam soovituste põhiseks valikuks.